Noj ib huam dawb huv huv li cov muag. Tau yoov, muab tej daim ua koj cog cog ni lwm cog cog nyuag plaj hlaub thiab ni. Txawj los twb tej ab tej pob zeb txawj hlub. Zaum no peb tuaj txug qub teb chaws Hauv Muag tsam tim kuv Hauv Muag kws txwv nag hnooj khuav qha peb lawm lauj. Ua cas caab nyuag yuav mus txug lawm. Tuaj daim los mas tsuas ua khaub pum lub tes. Tuaj txug hlo lub zog kuv mus kws txawv nag hnub ho qha peb mog. Ces tab tom dob tshuaj tuaj txog ntawm tej no tshuaj ntau kawg, dob tshuaj coj mus tau swb nawb. Dob ntau mas, muaj ntau dob ntau mas. Muaj pes lug puaj tes puaj zeb ne. Yog los mas lub roob tos ntxeev kws koj yawm nag hnub khuab tas tim kuv Hauv Muag lub roob tos ntxeev no na. Ub, tim koj cov txwb dawb vog koj yog tim Tsoob Kuj. Ob lub roob ntxeg ntxeg tom no yog ob lub roob kws puab has tas tom deb poob tsua no ne. Tim hauv lub zog dawb vog koj yog tim Roob Moog lub zog nyob suab sab tim ub. Teb chaws no mas zoo saib kawg na. Txwv puab tug kuv Hauv Muag kws puab nag hnub es tuaj noj thwb tid yog tus ntawm no, ziag no es thaum ntxub ub es nyuam qhuav yug yug ces tseem nyob li os, tav no haj tseem nyob cia na. Txwv puab tug kuv Hauv Muag tus tom no na, haj tseem nyob cia os, los puab haj tseem txeeb noj txeeb koom cia na. Thaum ub peb saib peb tes ko twg twb zoo tab sis mas ziag no tuaj saib tsis paub yus lub qua tseb nyob twg lawm. Tsev ntawm tej no nyob zoo kawg tab sis mas yus tsis paub lub twg yog leej twg.